Nih saya beritahu nih, mantan-mantan preman yang badannya ada lukisan-lukisan sudah taubat, sudah hijrah. Inilah kesempatan. Dulu ketika preman berani, sudah taubat, kenapa jadi penakut? Dulu waktu belum taubat berani, satu kota ni dia backup tempat maksiat. Setelah taubat jadi penakut. La haula wala quwata illa billah. Seharusnya setelah taubat lebih bagak lagi. Tapi bagaknya untuk apa? Cari mana kawan-kawan yang kemarin sama-sama maksiat, bujuk dia bawa ke masjid. Mengajak umat ini, kata ulama, sama seperti kita menebang pohon, Pak. Ini pohon besar, kita bawa kapak 1, 2, 3 sampai 10 kali kampak. Sudah tumbang belum pohon besar ni? Belum. Datang lagi orang menebang kedua. Yang orang pertama ni sudah letih, dia ambil kapak yang sama, ditebang. Sudah tumbang belum? Belum juga. Orang yang keberapa baru tumbang pohon ini? Mungkin orang yang kelima, mungkin orang ke-10. Sama juga, saya bercakap mungkin dia tak dengar. Bapak cakap tak dengar, Bang Haji cakap tak dengar, Pak Haji cakap tak dengar. Tapi ada orang yang ke-10, anak muda bercakap. Pak Cik, kami yang muda-muda ni sekarang sudah ramai di masjid. Kenapa Pak Cik dah tua-tua ni belum terfikir lagi ke masjid? Mikir dia. Iya juga ya. Saya kumis dah putih, janggut dah putih, rambut dah putih. Ini yang muda-muda ke masjid. Saya kenapa tak ke masjid? Lidah ustaz tak berpengaruh. Lidah tetangga tak pengaruh. Mungkin lidah cucu, lidah anak kecil. Kan kita tidak tahu, Pak, dari lidah siapa menjadi sebab hidayah untuk mereka. Tapi kita buat. Ibu-ibu di belakang tanya, Ustaz, tugas kami apa Ustaz? Takkanlah kami keliling-keliling kampung. Ibu-ibu tak usah keliling kampung. Bagian ibu-ibu, buatlah teh tarik spesial. Buat apa? Buatlah roti canai, buatlah sup, buatlah soto. Waktunya kapan? Nah, nanti musyawarahkan. Apakah di sarapan pagi? Apakah lepas isyak sudah standby nanti minuman spesial? Buat sesuatu sehingga mereka datang. Sebelum balik dia mungkin ada dulu sesuatu, ada jamuan dulu. Mulai Bang Haji, kasihan umat ni. 24 jam, sering saya sampaikan, 24 jam ahli batil menangkap umat ini, merusak umat ini. 24 jam ahli batil tak pernah diam. Yang kita pula duduk saja, tak ada fikir, tak ada risau, tak ada bergerak. Apa jadi dengan umat ini? Hancur umat ini, Pak. Bandar Sabu 24 jam anggotanya dikirim untuk mencari anak-anak muda kita supaya dirusakkan. Tempat-tempat maksiat 24 jam buka untuk menunggu umat yang iman lemah ini supaya masuk buat maksiat di situ. Yang kita ahli masjid ni fikirnya apa? Dahlah Ustaz, kubur masing-masing Ustaz. Aku fikir amal aku sendiri cukuplah. Itu namanya ditipu syaitan, Pak. Apa ditipu syaitan pula? Kan saya sudah baik Ustaz, kan saya sudah soleh. Iya, itu ditipu syaitan namanya. Kenapa pula ditipu syaitan? Syaitan menipu kita supaya jadi abid. Apa jadi abid? Beribadah untuk diri sendiri. Terus salahnya di mana Ustaz? Kita ni bukan umat abid. Kita ni umat Rasulullah, bukan umat abid, bukan ibadah untuk diri sendiri. Kita ni umat, selain ibadah, kita juga ada tanggung jawab. Kita ni umat da'i. Apa da'i? Selain kita beribadah untuk diri kita sendiri, kita ada tanggungjawab untuk bujuk rayu. Saya sekarang mau tanya nih, kalau nanti pengurus meliskan nama yang tak ke masjid tu, siapa bersedia nanti datang ke rumah-rumah saudara Islam kita? Kan tak ada. Saya tengok tak ada. Siapa? Ayo. Satu pun tak ada. Tak jadilah. Berarti saya hanya cakap-cakap je, sebab tak faham lagi jemaah ni, Bang Haji. Kenapa? Buat tim. Jangan saya yang bagi tim, Bang Haji yang tahu. Yang ini kekuatannya di mana, ni kelebihannya di mana, itu Bang Haji. Bang Haji tahu ahli qaryah masjid, jemaah masjid. Besok kalau tak cukup, saya kirimkan tim dari Panam sini. Boleh? Tapi kalau saya kirim tim dari Panam, nanti tim sini saya minta juga kirim ke Panam, cross kita. Namanya kerjasama antar masjid namanya, Pak. Ini sudah dibuat.
Kerjasama antar negara ada? Ada. Hubungan bilateral namanya, Pak. Kerjasama antar provinsi ada? Ada. Kerjasama antar kabupaten kota ada? Ada. Sudah ada belum kerjasama antar masjid? Belum. Masjid jalan masing-masing. Betul. 2000, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, 2015, 2014, ketika saya masih di Malaysia, itu sudah ada namanya kerjasama 3 masjid, Pak. Masjid kuat, ambil satu masjid yang lemah. Sistem keroyok. Ketika misalkan Senin, 2 masjid ini datang ke masjid ini. Selasa, 2 masjid ini datang ke masjid yang satu lagi. Rabu datang ke kerjasama beberapa masjid. Untuk apa? Untuk gotong royong bagaimana membujuk ahli qaryah di masjid masing-masing supaya dibawa ke masjid. Kita mesti sudah ada cara berpikir profesional untuk memakmurkan masjid. Kalau tidak, apa jadi nanti dengan masjid-masjid kita ni? Jadi seperti Masjidil Aqsa nanti. Janganlah marah gitu, Pak. Bapak marah pula, Pak. Ustaz ni saya baru ke masjid disuruh pula cari orang luar masjid. Berat ni Ustaz gitu. Ni kalau ada ni yang mantan-mantan ni, mantan preman yang baru taubat, badan apa namanya ni? Bukan tato itu. Itu seni lukis yang ada di badan. Jangan sebut tato. Ni saya beritahu ni, mantan-mantan preman yang badannya ada lukisan-lukisan sudah taubat, sudah hijrah. Inilah kesempatan. Dulu ketika preman berani, sudah taubat, kenapa jadi penakut? Dulu waktu belum taubat berani, satu kota ni dia backup tempat maksiat. Setelah taubat jadi penakut. La haula wala quwata illa billah. Seharusnya setelah taubat lebih bagak lagi. Tapi bagaknya untuk apa? Cari mana kawan-kawan yang kemarin sama-sama maksiat, bujuk dia bawa ke masjid. Agak degil, tempeleng sikit. Kerana dulu tukang tempeleng juga. Ustaz, masjid kami ni tak ada, Ustaz. Yang mantan-mantan ni semua baik-baik semua, Ustaz. Ini alumni pondok pesantren semua, Ustaz. Alhamdulillah lah kalau gitu. Kalau alumni pondok pesantren berarti dalilnya sudah banyak, tinggal mengamalkan dalil. Macam mana? Boleh? Berapa jam dulu Rasulullah dan sahabat membagi waktu di masjid? Sudah pernah saya sampaikan di sini. 8 jam. Ulama kita minta hari ini untuk kita berapa? Ambil 10. Cukuplah Ustaz, kami dah tak tahan lagi dengan ceramah Ustaz ni. Buat pening kepala kami. Kami ingin ceramah tu Ustaz, yang ketawa-ketawa, yang lucu-lucu. Ini Ustaz ceramah membuat kami pening lepas ini. Masa macam santri pondok pula Ustaz buat kami buat PR, disuruh mendata, disuruh mendatangi, banyak betul. Amalan kami sendiri pun masih kelang kabut, Ustaz suruh pula cari orang lain.